Pada grup leh. Oh. Nyaman ya. Bunyi itu. Terbang guys. Burung baburak. Sedit. Oke teman-teman, pemasangan jaring perangkap burung, lokasi di kebun-kebun guys, dilakukan oleh senior. Yes, pemasangan hampir siap. Kita syuting lagi. Slim dulu. Gantung lu HP mu sini muka ini. Dulu kita masang situ. Oke teman-teman, nampaknya sudah ada yang tersangkut burungnya teman-teman. Oh yes, satu guys tersangkut. Murek burung punai. Wah, hidup sana. Jangan dimati. Oke teman-teman, karena cuacanya sudah malam, kita lanjut untuk makan malam dulu guys. Persiapan masak mie aja. Banyak nyamuk guys. Ini apa benda guys? Air parit. Binatangnya banyak guys masuk guys. Iya dah. Ganti aja. Ya teman-teman, masak mie ya. Gagal nembak guys karena hujan guys. Dalam karung tuh. Cuma dapat satu guys. Dalam karung guys. Masak mie dulu guys. Mie sedap. Iklan mie sedap. Rasa soto, rasanya nikmat. Noh, kesenapang. Aduh. Kurang aja serang bunyi ilmu tuh ada. Iya nih. Bumbunya man? Belum Jo, masih kurang kayak itu. Oh mak. Hana kok. Terkeluar. Kurang aja apinya. Apinya kurangnya. Baru banget. Sudah masak dah tuh airnya tuh. Masak. Sadap. Minyaknya aja dah. Bumbunya kena dah.
langsung. Mie-nya udah habis deh. Apa langsung aja situ tuh marah lagi apa Iya. rasanya rasa mie aja. Jam 3 sampai jam 6. Kehujanan. Burung awak menggigil. Sarangnya di rumah. Jadi yang berapa nunggu ininya. Lahirnya. Di kebun orang guys, jauh dari perkampungan. Cabainya jauh tahan. Di kayu penuh deh. Oke. Mie sudah masak ya teman-teman. Setelah masak kita lanjut berburu karena sudah malam. Kalau ada rezekinya insya Allah dapat. Doakan ya teman-teman. Doakan ya teman-teman, semoga hasil malam ini memuaskan.